Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Уажәы, ишаԥу еиԥш, еилаҳкаап ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ркьаҿны. 14 шықәса ҵит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь иԥсҭазаара далҵижьҭеи. Убри инамаданы агәалашәаратә усмҩаԥгатәқәа мҩаԥысит. Лаҵарамза 28 инаркны рашәарамза 1-нӡа Аҟәа, Нижни Новгород амшқәа мҩаԥысуеит. Амозаикатә ҟазара иазку ацәыргақәҵа аатит Аҟәа ԥаса ақьафурҭа «Аԥра шкәакәа» ахьыҟаз аҭыԥ аҿы. 14 шықәса ҵит жәлар рыбзиабара иалнахыз Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь иԥсҭазаара далҵижьҭеи. Сергеи Уасил-иԥа Аԥсны ахадас далхын 2004 шықәса рзы. 2008 шықәсазы Сергеи Багаԥшь напхгара зиҭоз арбџьармчқәа ҭоурыхла Аԥсны иахәҭакыз Кәыдрытәи аҩхаа ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҿынтә ахы иақәиҭыртәит. Иара убри ашықәсан Аԥсны Жәларбжьаратәи азхаҵара ауасхыр азышьҭеиҵеит. Урыстәыла иазханаҵеит Аԥсны ахьыԥшымра. Урыстәылеи Аԥсни аиқәшаҳаҭра рыбжьаҵан аиҩызареи аусеицуреи ацхыраареи рзы. 2009 шықәсазы Сергеи Багаԥшь атәыла ахадас аҩынтәраан далхын. Сергеи Багаԥшь игәалашәара аҿаԥхьа ихырхәарц Џьгьарда ақыҭа иаҭааит аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба, аԥыза-министр Владимир Делба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, Жәлар Реизара адепутатцәа, араионқәа рнапхгаҩцәа. Иахьа шьыжьнаҵы Очамчыра араион Џьгьарда ақыҭа Аԥсны аҩбатәи ахада анышә дахьамадоу ашәҭқәа шьҭарҵон аҳәынҭқарра анапхгара, ауаажәларра рхаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа, иҭахаз ранацәа, ашкол хәыҷқәа. 14 шықәса ҵит Сергеи Уасил-иԥа дҳаԥхеижьҭеи, аԥыза ду, инымариаӡамыз аамҭа аҳәынҭқарра иахагылаз, ижәдыруеит, аибашьра аамышьҭахь иуадаҩу аамҭан Сергеи Уасил-иԥа данааиуаз, аҳәынҭқарра анапхгараҿы иааирагьы ус имарианы ишыҟамлаз ибзиаӡаны иаҳгәалашәоит. Убри зегьы дыриааины ажәлар рыгәрагара иара ианакәзаалак иман, асовет мчра аус аниуаз аума, Очамчыра аус аниуаз аума, иара иҭеиԥш, иара ижәлар рзы имаз агәыбылра ианакәзаалак иара инубаалон, иԥсҭазааратә мҩагьы инубааларатә иҟан. Убри аганахьала, хымԥада, иахьа даара ирацәаҩуп дызгәалазыршәо, аҳаҭгәын иаҭаауа ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа. Сергеи Уасил-иԥа ианакәзаалакгьы ҳажәлар ргәаҵаҿ даанхоит, иара иԥхара, иуаҩшьа, ахаҵгылара иааирԥшуаз, хәыҷи-дуи еилымхӡакәа зегьы пату рықәҵаны, дырԥыланы, дырхаҵгыланы, убас еиԥш аԥсҭазаара ныҟәигеит. Сгәы иаанагоит, акыр абиԥара дыргәалашәалоит ауаҩы аҳәынҭқарразы амаҵ зуз иаҳасабалагьы, аҟазшьа бзиа змаз иаҳасабалагьы. Убри аганахьала, хымԥада, ҳарҭ ианакәзаалакгьы иара иҿаԥхьа ҳхырхәоит, наунагӡа ихьӡ кашәар ақәымзааит. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь данысит акыр имариамыз аԥсҭазааратә мҩа. Аус ахьиуазаалакгьы еснагь аҭакԥхықәра ҳаракы иман. Сергеи Багаԥшь зынӡа дқәыԥшын Очамчыра араион анапхгаҩыс данарҭаз. Уаҟа аус шиуаз ауп ишыҟалаз 89-тәи ашықәсазы аԥсуа-қырҭуа еиҿагыларақәа. Қырҭтәылантәи Аҟәаҟа ацхыраара рыҭаразы иаауаз ақырҭцәа аҿагылара рзеиҿызкааз драԥхьагылан Сергеи Уасил-иԥа. Убри азы иара иганахьала ашьауӷатә ус хацыркын, аусҭҵаара мҩаԥнагон Асовет Еидгыла апрокуратура хада. Сергеи Васильевич дшыҷкәыназ инаркны акомсомол, апартиа, араион дуӡӡа усҟан асовет ҳәынҭқарра аан ахагылара, аргыларақәа абри зегьы, даара ахшыҩ ду змаз, ахара инаԥшуаз, иҵаулан, иахьатәи амш акәым, уаҵәтәи шәышықәсала аԥхьаҟа иԥшуаз абас еиԥш иҟаз ауаҩԥс иакәын. Ауааԥсыра дырзааигәан. Апартиа анаҟазгьы ашьжьымҭан имогәқәа наишьаҵаны араион дуӡӡа убри зегь дакәшан, игәаҭан, убра днеин, аусмҩаԥгатәқәа абас еиԥш иҟаз уаҩԥсын. Нас аханҭаҩынҭара анаҟала шәара ижәдыруеит, акы дацәымшәаӡакәа, абџьар ауаа ирыҭан, иара иркны Алыӡга, Тҟәарчал, Очамчыраа убысҟаны Алыӡга иқәмыжьӡакәа, абензин ныҟәызгоз амашьынақәа амца дыркны иқәгыланы, иара ибзоураны убысҟаны аанкылара убыс иҟалеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахьгьы Сергеи Багаԥшь аҭакԥхықәра ҳаракы змоу амаҵзурақәа маҷымкәа иааникылахьан. Аамҭак азы ареспублика аԥыза-министрс дыҟан. 2005 шықәсазы Сергеи Уасил-иԥа ажәлар рыгәрагара иҭаны аҳәынҭқарра хадас далхын. 2008 шықәсазы Аԥсны Урыстәылатәи Афедерациа аганахьала иаиуз азхаҵара наунагӡа Сергеи Багаԥшь ихьӡ иадҳәалазаауеит. Сергеи Васильевич иҟаз ауаҩы иахьа уажәраанӡа есымша ҳгәаҟын дыҟоуп. Сергеи Васильевич ауаа идикылон, ауаа бзиа ибон, апату рықәиҵон, иахьа уажәраанӡа Џьгьарда ақыҭоума, Аҟәоума, аиҳабыс даныҟазгьы сара исгәалашәо убриоуп аҭагылазаашьақәа, аҳабла ҿыц аан ҳара ҳанхон, убра апарк ҳаман, аҷкәынцәа ҳтәан, дарагьы ииасны ицон, аиҳабыра ииасны ицон, шәаангыл, ҳара иҳамоу иҟалаз сыздырам, даангылан, днеины аԥсшәа ҳаҳәаны ҳтәаны ҳа ҳхәыҷқәан, ҳара апрезидент даангылан, днеины апарк аан аԥсшәа ҳәаны шәышԥаҟоу, шәгәалаҟазаара, шәызҿу, ишәылоу, ишәыбзоу, абас ианҳаиҳәозгьы ыҟан, ҩыза ҳара са сгәаҟын есымша иаанхоит, Сергеи Васильевич изыҳәан сара ацәажәарагьы сцәыуадаҩуп, аха Аԥсны жәлар еидикылон, ауаа пату рықәиҵон, иахьа уажәраанӡагьы ахьыԥшымра ҳзаазгаз Сергеи Васильевич Ба, Владислав Григорьевич Арӡынба, иара зегь рыла урҭ ауаа дуқәа, ауаа бзиақәа, ажәлар пату рықәырҵон, ажәлар бзиа рбон, ажәлар еидыркылон, аибашьра иааит, аибашьра ду ашьҭахь аԥсҭазаара дырманшәалеит, ақыҭара аҟынума, Аҟәа аҟынума, дахьыҟазаалакгьы анцәа ишиҳәара дыҟан, дманшәалан, дуаҩ бзиан. Сергеи Багаԥшь ихшыҩи ихареихәыцреи ирыбзоураны аҩаӡара ҳаракқәа рҟынӡа днаӡахьан. Ҩынтә ажәлар агәрагара иҭаны атәыла хадас далырххьан. Ус шакәызгьы, иара ауаа дырзааигәан, ихы ҳараикуамызт, анхацәа рацәажәашьа дақәшәон. Бзиа ибон адгьыл ақәаарыхра. Иԥсы зуаз азанааҭқәа иреиуан ашәарыцара. Даауан, ашәарыцара дрыцны дцон, аҩны дааир ақыҭаҿы, амҩан диасны даауазар, даангылон, арашәара даҿызар, ауаҩы иҽага ааимхны, маҭәак ицирашәон, абра данааилак атрактор дақәтәан, амаҭәа, аҩны маҭәақәа неишәҵаны, аԥш рыцҭеигалон. Уа зыԥшнеигоз еиԥш дрыдтәалан, ҵәыцақәак ааникылон, аҩны уааиргьы абас еиԥш акәын, ачеиџьыка ауаҩра, нас, иаб усҟан дыӷәӷәаӡа аҩны дыҟан, абра ҳанааилак дҳадтәалан, ахатә ҩыза бзиа диман, ахәыҷы бзиақәа иааӡеит, амоҭацәа бзиа имоуп, абри зегь иацызҵаша ыҟоуп. Сергеи Васильевич ихьӡ аԥсуа даҟанаҵ, аԥсуа жәлар ыҟанаҵы абас еиԥш наунагӡа иаанхоит. Аԥсны аҩбатәи ахада, Аԥсны Афырхаҵа, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь иԥсҭазаара далҵит 2011 шықәса рзы, 63 шықәса дшырҭагылаз. Ауаҩы лаша, анапхгаҩ ду, иагьа аамҭа царгьы, ихьӡ еицакра ақәымкәа иаанхоит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба аусԥҟа инапы аҵаиҩит атәыла ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩыс Алхас Чычба иҟаҵаразы. Иара убас, Ахада иусԥҟала Ахада ихаҭыԥуаҩыс дҟаҵоуп Витали Гәынба. Имҩаԥысит аԥысаминистр Владимир Делбеи аҵарадырра министр Хана Гәынԥҳаи реиԥылара. Аҵаратә шықәса ахыркәшара иадҳәалаз азҵаарақәа рылацәажәара ашьҭахь, аҵарадырра асистема аҿиара азҵаарахь ииасит. Аиԥылараҿы иара убас алагарҭатә классқәа реиқәыршәара азҵаатәы иазааҭгылеит. Аминистр излалҳәаз ала, школқәак рҿы аҵара зҵо аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара иаԥу анорма иахыҳәҳәоит. Ари азҵаара ҵарны иқәгылоуп Аҟәа ақалақь абжьаратә школқәа рҿы. Аԥыза-министр аҵарадырра аминистр илыдиҵеит ашкол қәра аҟынӡатәи азеиԥши, иара убас абжьара апрофессионалтә ҵарадырреи рсистема арҿыцразы ажәалагалақәа рзырхиара. Лаҵарамза 28 инаркны рашәарамза 1-нӡа Аҟәа — Нижни Новгород амшқәа мҩаԥысуеит. Уи азы хыԥхьаӡарала 400-ҩык инарзынаԥшуа ҳаҳҭнықалақь асасцәа аҭоуп. Апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаахоит аспектакльқәа, аконцертқәа, аҟазаратә цәыргақәҵақәа, аспорт турнирқәа, аетникатә хәылԥазқәа, арҵаҩцәа рзын асеминарқәа, аҵаҩцәа рзын аҟазаратә классқәа. Имҩаԥысит Аԥсны аритмқәа зыхьӡу аиашьаратә қалақьқәа Аҟәеи Нижни Новгороди ринклиузивтә форум. Уи аҵакы ҳаилыркаауеит Фатима Гергиаԥҳа. Акыр шықәсқәа ҵуеит Аҟәа ақалақьи Нижни Новгороди аиашьаратә еизыҟазаашьақәа рыбжьоуижьҭеи. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны аҩ-қалақьк рҿы имҩаԥысуеит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа, аха зегьы ирыцкуп рықалақьқәа рҿы рымшқәа ахьазгәарҭо. Сынтәа раԥхьаӡа акәны «Ритм Абхазии» ҳәа изыхьӡу жәларбжьаратәи аинклиузивтә форум Аҟәа амҩаԥгара азгәаҭан. Уи аартра далахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Вараздат Минасиан. Афорум аиҿкааҩцәа ирҳәеит, ас еиԥш аусмҩаԥгатә Аԥсны иахьымҩаԥысуа дара рзы акырӡа шаҵанакуа. Араҟа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аус ҳаулоит, еимаҳдаша ҳамоуп, рҳәон дара. Афорум аҿы дықәгылеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Вараздат Минасиан. Ҳгәы иаанагоит ари афорум ахатәы лыҵшәақәа аанашьҭып ҳәа, аиҳабыра рганахьала еснагь ахаҵгылара ыҟазаауеит, иҳәеит иара. Пусть этот форум станет началом новых дружеских и партнёрских отношений. Пусть он подарит яркие впечатления, новые знания и крепкие связи, которые будут только укрепляться с годами. Верю, что вместе мы сможем реализовать немало полезных и вдохновляющих инициатив, направленных на развитие наших городов и улучшение качества жизни людей. Пусть атмосфера доверия и единства, которая царит здесь сегодня, будет основой для будущих успехов. Афорум аофициалтә хәҭаҿы иқәгылоз ирҳәон, ҳтәыла аԥшӡара ишахнахыз, ауаа ракәзар, агәыразра шрыцу. Ари афорум иалаҳгаша рацәоуп ҳәа азгәарҭон асасцәа. Мшыбзиақәа. Я понял, что эта страна, она объединяет. Она объединяет сердца и души. И мы сюда привезли свои души. Мы хотим подарить вам свои сердца и души, и чтобы это было не разово, чтобы наши сердца и наши человеческие дела остались здесь и стали продолжением и в Нижнем Новгороде, и в других городах страны. Иҳәатәуп ари афорум Аԥсны аҿаргьы рхы шаладырхәуа. Дара ражәақәа рыла иаздырхиаз атемақәа маҷым, иазгәаҭоуп еиуеиԥшым аиԥыларақәа. 10 гәыԥк ҳамоуп. Урҭ 10 гәыԥк иҳамоуп ҳара ҳхатә темақәа. Урҭ атемақәа ирылыгӡаны ҳара апроект ҳаҩыроуп. Убри апроект иаҳаҩыз ҳхы алархәны аӡыргара ҟаҳҵароуп. Убри аӡыргара иаҳҵаз ҳара апроект ҳаиааироуп. Ҳанаиааилак аамышьҭахь ҳара уи апроект Аԥсноуп иахьымҩаԥаҳго, Аԥсны аԥсы ҭазаауеит. Убри азы ҳара уажәы гәыԥла ҳаизаны ҳхы алаҳархәуеит убри аус аҟаҵара. На форуме «Ритм» я уже третий раз, в Абхазии, естественно, первый раз. Очень рада тому, что есть такая возможность пообщаться ещё и на таком уровне, да, между государствами. Форум «Ритм» для меня — это вообще про семью, потому что, однажды попав на «Ритм», я обрела огромную семью по всей России и теперь уже чувствую за её пределами. Почему про семью? Потому что все очень замечательные, открытые и все объединены общей идеей. Нижни Новгород амшқәа Аҟәа ԥшьымш имҩаԥыслоит. Ари аамҭа иалагӡан апрограммаҿы иазгәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа рацәоуп, аха зегь раасҭа ихадоу, аиашьара зыбжьоу ақалақьқәа руаажәларра реибадырреи реимадареи, русеицуреи рырӷәӷәара ауп. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аицлабра Аԥсны акомандаҿы аиааира згаз Синеж иаҭааит. Араҟа анапхгара аҟазарҭаҿы рдыррақәа рыҩаӡара ашьҭыхра иазку арҵаратә программа ҵаула иахыжьхоит. Абри атәы аанацҳауеит аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Аконкурс Аԥсны акоманда хацыркын ҳазну ашықәс жәабранмза 12 рзы. Уи рхаладырхәит 3000-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра, 80-ҩык инареиҳаны афинал аҿынӡа инеит. Урҭ рахьтә 22-ҩык аиааира ргеит. Иҟоуп урҭ рыбжьара иаразнак аминистррақәеи аусбарҭақәеи анапхгара рыҭара иаларгаз. Амозаикатә ҟазара иазку ацәыргақәҵа аатит Аҟәа ԥаса ақьафурҭа аԥра шкәакәа ахьыҟаз аҭыԥ аҿы. Ацәыргақәҵа апрограммаҿы иҟоуп амозаика техниказы аҟазаратә классқәа, иара убас асовет аамҭазтәи амозаики амонументалтә ҟазареи. Ари аусмҩаԥгатә аԥшьыргеит Аԥсны амозаика апроект аҿы. Иахьа уажәраанӡа еиқәханы иҟоу апанно дуқәа ҩба реиҭарҿыцра иазкуп. Актәи амозаика «Аҽаԥа Џьамхәыхә», уи ыҟоуп Бзыԥтәи аангыларҭаҿы. Аҩбатәи апанно Гал араион игәыгәҭажьу асовнхара адгьыл ҵакыраҿ иҟоуп. Уи аиҭашьақәыргылара ашьҭахь ақалақь Гал агәаны иҟоу апарк ахь ииагахоит. Иаҳа иҳарбар ҳҭахуп, аус иадаҳулаз ари шықәсык аасҭа аус ҳуан, акыр аинтерес рҭаны иамоуп еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟны. Уи азыҳәан ҳаргьы ҳгәы иаанагон Аԥсны ирбарц, ирдырырц. Уи ацхыраара ҳауеит ифонд «Амш» аҟынтә. Аус адаҳулоит, аиҭашьақәыргыларатә усқәа ҳарҿуп ҩ-ҭыԥк рҟны, Бзыԥтәи ипподром, Џьамхәыхә, абри алак иадҳәаланы иҟоу атранспорттә аангыларҭа, убри иҟаҳҵоит, иара Галгьы иҟоу апанно ҳәа, мозаика иалхны иҟоу апанно, уигьы ҭыԥк аҿы иаҳԥшаан, асовхоз захьӡыз, асовет мчы аныҟаз аамҭазы иҟаз аҭыԥқәа рҟны инаскьаҳгеит ақалақь ашҟа. Лаҵара 30 рзы Аҟәа ахәҭак ӡыда иаанхоит. Уаха ҵх агәаны инаркны уаҵәы асааҭ 10-нӡа аӡы аанкылахоит аҳабла ҿыц, Ажәытә ҳабла, Гәамсҭа, Ешба, Семерџьиев, Ҭраԥшь рымҩадуқәа рҿы. Абас аанацҳауеит аҳҭнықалақь ахадара. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Лаҵарамза 30 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит, анаҟә хылоит, ахәылбыҽха амш еилгоит. Уахынла 13-18, ҽынла 17-22 градус иԥхарроуп, амшын ӡыҟәандара 17 градус ыҟоуп. Абас еилаихырԥшуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара», ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ишәымган.